Anhte hpe e dai myit mada lam hpe jaw ya nga Hkristu Yesu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan na mabyin masa lam, anhte hta e takat taw nga i, English gaw challenges, Myen gaw seng hkaw jin, law la ai mungkan langai mi re ai. Mungkan shiga lam ni hpe anhte yu dat ai aten hta e, pyaw ai, ngawn ai, grai rai na, hkrak nga ai, htuk manu nga ai, ngu ai shiga ni law la ai re. Dai hta e grau nna, yak nga ai, kyin nga ai, dut nga ai, amyu myu re zingri zingrat ai lapran, du hkra ladaw a na sharu shatsang ai lam ni amyu myu, ana zinli ni a na anhte hpe e amyu myu rai na, chyam dagat taw nga ai lam ni law law a lapran hta e, dai ni na anhte mungkan masha ni hkrung ra re ai. N grin ai mungkan re jaw gaw chye ai, rai timung, dai hta e hkringsa shara langai mi lu na matu, shinggyim masha ni grai shakut shaja let ai na prat pra ra ai. Dai ni nga yang anhte 2020 yawm mat ai i, shawng na shani hta nga yang mana 2000, anhte ni gaw magam gun ni zup jang gaw, jahta chyu jahta rai nga gaw, jahpawt 2000 htu mat wa, na yu dat yang kalang ta 3000 de ding rai byin mat wa, 2020, anhte jahta nga ninglen mat mat ai hku rai nga i, dai gaw, hpung up wa, dai labri labri rai byin ai nga, anhte yawng labri taw nga ni rai nga. Ndai sleeping i deprived byin ai. Yup n hkru gaw America mungdan hte ndai rawt jat galu kaba mungdan ni a na htung langai mi re. Dai zawn re na anhte prat pra ra nga ahkying aten hta e mungkan masha ni gaw, dai zawn re lam ni law wa jang, myit law wa jang, myit ru wa ai i. Ya hte bat lahkawng na aten hta ngai dai lam hpe tsun. Myit law jang myit ru wa, myit ru ai lam ni law wa jang, myit yak wa nna myit hten ai de gale mat. Myit hten ai ni nau sumpu mat jang, masha gaw myit htum wa chye ai. Myit htum ai ngu ai lachyum gaw, myit mada shara ngu ai lam hpe n lu mahta ai ni hta e, grau na dawng ai re ngu ai hpe e, dai ni nang ngai anhte myit dum ra na re ai. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na singkawm sa lam, kaning ngan re mungkan na mabyin masa lam hta rai timung, anhte hta e myit mu myit hkut lu ai, myit mada lam majing nga ai. Dai myit mada lam majing hta e anhte kamsham lu ai wa, gade kaba la ai mauhpa chyeju wa rai nga a ta? Anhte chyeju shakawn ging ai lam rai nga re ai. Myit sha anhte tingnyang wa hti maw wa ai lam hta mung anhte na lu saga ai re. Myit mada ai lam hpring tup wa na matu, langai hte langai prat htum hkra dai zawn naw shaja nga na anhte ra ga ai. Hebre sara wa gaw daw kaba 6:12 aten hta e ndai hpe shi ka lu ai. Myit mada ai lam hpring tup wa na matu, langai hte langai prat htum hkra dai zawn naw shaja nga na anhte ra ga ai. Ndai chyum ga hpe gaw, kadai ka re ngu hpe e, chyum htai sara ni n lu tsun ai. Dai majaw, malawng maga gaw anhte Hebre laika ngu na, Hebre masha ni gaw shagun dat ai laika ngu na tsun ai aten hta, Hebre sara wa ngu gaw anhte kre ra ma mat ai. Nkau mi gaw Pawlu ka re, nkau mi gaw Petru ka rai nhten law, tak ai sha re, kadai wa ka ngu ai, kaja wa shi na author i ka wa hpe anhte n chye. Rai timung, n chye, kadai ka re hpe n chye timung, ndai laika hpe anhte azin ahyang hti dat ai aten hta e, mungkan ga na dai ni hpe anhte hpe takat taw nga zawn re i, baw ya sungzan nau shem muk seng hkaw chet, ngu hku tsun ga nga i, anhte hpe takat taw nga, amyu myu shinglau shingle galaw taw nga ai, mabyin masa lam hta e, dai Madu hta e kamsham ai makam hpunda hpe hkrat mat na tsang ai. Hebre amyu sha ni Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na yin la, lum la ai majaw, dai htani htana asak a hkrun lam hta hkawm sa lu na ahkang lu nga ai ni? Mungkan ga na jahkring jahkra re ai agung alau hta mayat sha anhte i Hebre 11 de 12 hpe anhte hti wa rai nga. Jahkring jahkra re, numdaw numdan lam hte kap loi la ai ana zinli kaw na ta, daw kaba 12 kaji 1 kaw gaw dai hpe tsun ai. Dai hta e anhte n sum mat u ga. Dai majaw daw kaba 11 ting hta anhte yu maw wa ten hta e, ala shawng daw na, anhte a na makam a na kaji kawa ngu ni, bawa ye seng hkaw jin, mungkan ga na takat taw nga lam ni, hkai hpaw wa re ta ngu na tsun ai zawn re na i, hkanghkyi mala la shat kan si hkra galaw tawn ta hkanghkyi ni hte gasat hkat shangun ai, shanhte hkrit nan hkrit, zingret hte ret dut sat ai da, gang dun sat. Roma mungkan na zingri zingrat ai lam langai mi hta gaw, masha hpe ndai maga lata gaw gyit da, lagaw maga gyit da di na i, kun ja di kai du sat du meyang ni hpe gang dut sat ai. Kade zingri zingrat ai, amphitheater ngu gaw, shanhte gaw gladiator ya anhte jaw gaw, i zat ka hku na anhte yu chyai taw nga. Dai anhte shawng daw na Hkristan ni dai hku hkrum hkra lai wa re lu, wa ni. Dai zawn e mabyin masa lam hta e, shanhte a na prat hkrun lam hta, anhte a na myit mada ai, jahtum jalai na myit mada lam hpa baw re ta? Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha ni tai lu ai ahkang lu la ai hta e, Karai Kasang jaw na ngu ai sumsing a na sali wunli kaw na n ginlut na ta matu, dai gaw ultimate, jahtum jalai na, hope, myit mada lam langai mi hpe e nang Hebre sara wa ga. Dai rai majaw, myit mada ai lam hpring tsup wa na matu, langai hte langai prat htum hkra dai zawn naw shaja nga na, anhte ra ga ai. Kasa ni ka re ai majaw, anhte nga na i plural, ndai hpe lang tawn da. Shanhte a na prat hkrun lam hta e, Madu Yesu Hkristu sumsing de wa mat ai hpang hta, anhte a matu shara hkye lajang taw nga aten hta e, kasa ni n-gun n yaw sha, Roma gumshem ni a na, amyu myu rai na shanhte hpe shagyip shagyeng tawn da, tara ni hpe shanhte n hkrit ai. Mungkan masha ni a na man hta e myi man sum ra na zawn re, pyi n chye pyaw, di lu de ga, nga htong nga a de ba, asawng asang di hpe shanhte tsep kawp, shanhte prat hkrun lam hta e dingbai dingna n shadu ai. N hkru n shawp ai, n tara mungkan hta, n tara ni madaw grau lu su kum mi ta ai, sut lu nga mai gan chying ai zawn rai. Karai Kasang a tengman dinghpring ai hpun da hta hkan shachyut ai ni mahtang she, nye ngaw nya chyalu tai ai zawn rai taw timung, shanhte tsep kawp dai hpe e masem ma ai. Shanhte na prat hkrun lam hta ngang kang ai prat langai mi ngu ai hpe, dai Madu hta e tawn da lu na matu, kasa ni hku na shangang shakang ai lam re. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe anhte a na myit mada lam, anhte a myit mada lam ngu ai lam hpe e ga baw jaw tawn da re. English hta hope ngu ai hpe e tsun wa ten hta e ta, hope gaw hpan masum nga ai, sara kaba langai mi dai hpe hta. Langai mi gaw hpa baw re ta nga, wishing hope ta, I wish I might win lottery nga i. Ngai shi kaba pau taw gaw law, nga jackpot ya anhte ni tim i. Dollar wan tsa lam rai wa sai nga gaw, she mahkoi i, mi, lam dam di na mahkoi tam pau wa yang nga baw myit maku na, I wish, wishing hope ta. Dai wishing hope ngu gaw masha shagu kaw nga chye ai ta. Rai timung, dai hpe shinggyim masha law law wa gaw, wishing hope madang kaw ha tawn da majaw, reality maga de kaja wa ta tut de n du. Ningkam lahkawng bai jang gaw, expected hope ta. Myit mada tawn da. Ya hte anhte gaw, Korea zat lan loi yu ai le, i mani ma tsun sai, buji zat ka gaw, mahkri sum hkai na matu shi mahkawn jan tsun gaw da. Mahkri sum hkai ngu gaw, mahkri sum lu sha mayu majaw, dai majaw, expected, expectation tawn da ngu, myit da tawn da ai, myit mada lam. Ya anhte kashu kasha ni hpe hpaji hparat sharin ai, expected hope re lu yaw. Hpaji sharin di na dai hpaji chye wa hkra anhte kanu kawa ni wa, myit ru tsam pu lam law law hta i, gade n jin timung ma ni hpaji chye mu ga, expected hope re ai. Rai timung, dai hta grau kaba ai hope langai naw nga, certain hope ta. Kaja wa nan jaw ang htup manu ai hope kaba langai mi hpe e, anhte hpe tsun tawn da ai. Dai gaw makam masham hta toi ai hope re ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni lu la gaw, certain hope. Myen gaw သေချာသောမျှော်လင့်ချက်. Makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai, myit mu myit hkut ai myit mada lam. Ndai wa kaja wa byin tai na re, byin ai re ai gaw, ndai certain hope, myit mu myit hkut ai myit mada lam hpe anhte lu galaw yang she ta, dai lam myit mada lam hta anhte kamsham ai hpunda ngu hpe anhte gaw gap lu na matu, atsam ndai hpe e hpring tsup ai. Dai majaw ya, dai ni anhte a na prat hkrun lam hta i, Chyum htai sara langai mi tsun ai zawn, wishing hope, mahkoi, ama mi ndai lu taw gaw ngu gaw ha tawn da di hpa n galaw sha nga taw, shing rai expected hope. Dai hta grau na certain hope, myit mu myit hkut ai myit mada lam hta e, anhte prat hkrun lam hpe e, gara hku gaw gap na re ta? Dai hta e, magam bungli lawm ai, magam bungli lawm ai. Byin wa tai wa u ga, dai majaw, kasa Yaku ma law law lang shi jahta ra i, Yaku a shagun dat ai laika hta, practical Christian living re. Tatut Hkristan a sanggawm sa lam hta e, Karai Kasang hta e, hkrung nga ai ni na prat hkrun lam hta, dai hkrung nga ai lam a na, lachyum manu hpring tup wa na matu, magam bungli ngu ai hte shaja ra ai. Hkye hkrang la ai lam lu la mayu ai majaw, galaw ai n re, hkye hkrang la ai chyeju lu tawn da ai sa teng hti i, myit mu myit hkut nga ai makam lam hta, tinang na a sanggawm sa lam hpe gara hku shaja na re ta? Dai gaw Hkristan ni a na hope langai mi, myit mada lam langai mi re ai, ngu ai lam hpe tsun dan yu ai re. Rai yang e, ngai nang kaw dai ni lata tawn da ai chyum daw ni hta e, prat hkrun lam na dakat ai lam hta e, hkrum hkra yu ai lam ni hta e, shakawn kungdawn sara wa na lam tsun na kun ngu, ya hte ma grai tsun sai re majaw, ya hte kyu hpyi lakying kaw ma dai lam tsun sai re majaw, ngai dai lam hpe n tsun sai. Nambat lahkawng hku na ngai yin la ai gaw, aten tup prat hkrun lam na tsinyam tsindam kata kaw rai timung, dai myit mu myit hkut ai myit mada lam hte rau sha na, Karai Kasang hta kamsham ai makam hpe n-gup hte ban shut ai masha langai. Dai gaw kadai rai ta nga, Yoba rai nga ai. Yoba gaw shi a na prat hkrun lam re ai aten hta e, sinpraw mung na masha ni hta grau ai wa re da, Chyum laika gaw, daw kaba 1 kaw hpe anhte hti dat ai aten hta, sinpraw mung na masha ni hta grau ai wa re. Lu su sahti kum mi lam hpe jahta ga, nga mu nga mai lam hpe jahta ga nga. Madu jan langai lu ai, kasha shadang sha marai sanit lu ai, 13 sha lu ai, kashu kasha marai 10 lu ga rai nga shi. Dai hta shi sut lu nga mai ganchying lam gaw, Yoba hta lu ai gaw sagu bainam 7000 nga ai. Gawla up 3000 lu ai. Dum su gap 500 da. Gap 500 ngang gaw, hkying mi rai taw sai, gap ni hta gaw lahkawng hkawng rawng ai, gap 500. Lawze kanu 500 da. Taw shi kaw na mayat ai lawze hkalung gade naw nga ai, anhte n dang chye. Grai tak loi na matu, gawla up langai mi hpe dai ni na gumhpraw manu hte dollar 50000 ngu na sawn ga. Ndai gaw, yu maya gawla up langai mi gaw dai ni na prat manu hte nga dollar 50000 sawn dat yu i. Gawla up shi hta e 3000 lu nga yang gaw, shi a sut lu nga mai ganchying ai gaw nang gade ram rai na ngu. Dai ni anhte jawn taw nga mawdaw gaw dollar 50000 hpring ai jawn ai mawdaw gaw nau n nga le i. 40000 jan re jawn ai langai lahkawng hpe ngai mu magang sai i. A yang gaw dai zawn re mawdaw 3000 lu ngu ga rai nga. Dai gaw tawt loi na matu ngai tang madun ai sha. Dai daram nga mu nga mai taw masha hta e agung alau du ai. Karai Kasang shadat dat na she re ai sara ai hkum shadu. Yoba shi kaw du shaloi ndai agung alau ndai hpe gaw Karai Kasang chyu tin chyan si tawn da di na dat dat ai re ngu na shi sharang lu na atsam shi kaw n nga yu shi. Karai Kasang hte dai Satan hpe ahkang jaw dat ai shan yan gara hku jahta da Yoba chye nan n chye. Rai tim shi chye gaw shi gawla up sumpum mi hpe sinpraw kaga mung kaw na ni gau sha maw wa ai. Kashu kasha ni hpawng de nga ten hta laru kaba du na yawng langai ngam ai awut sat kau ya. Mungkan ga na dakat ai lam gaw dai hta grau ai kadai nga na, langai hpe shamat kau yang pa naw i? Anhte masin salum ni kapaw si na zawn nga anhte hkam sha. Lu malu sutgan yawng mang, kashu kasha yawng mang. Ning re masha Karai Kasang hpe ga san n san ging nga i? Ga san n san ging nga i? Ga san san na ging gaw galaw singga. Shi a na sakse hkam ai ga Yoba kaning nga jahta ta nga yang, Yoba na prat hkrun lam hta le. Shi tsun ai gaw, Karai, ya shi na gaw tsun taw, ngai gaw, nu wa hkritung kaw nna Yoba shi re, ga byan taw ni nga re majaw i. Yoba 1 kaw na law, sorry. Yoba laika daw kaba 1 kaji 21 kaw na 22 hta. Ngai gaw nu wa hkritung kaw nna singgu krin shangai sa nngai. Dai de singgu krin bai wa na rai nngai. Yehowa jaw ya nna Yehowa bai dawm la ai Yehowa amying ningsang gaw a nga u ga law, da. Nambat langai, Yehowa hta kamsham let Yehowa hta e myit mada lam hpe tawn da Yoba. Nambat langai, gade daram makam kaba ngu le, she sawn dat yu. Ngai nu wa hkritung kaw na sa wa she singgu krin re da, shi ya si zing up sa rai nga i. Du malu kashu kasha sutgan yam nga mang tawm. Tawm mahawk chin ma mat ai ngu gaw, nu e, n byawng si na rang gra hku rai na. Kalang lang gaw, anhte gaw, i, machyi chyinghkraw loi galaw shing rai yang, o, dingbai dingna kun, ya htyeng sha mawdaw adawt da ngu yang, ya htyeng bai ma bai machyi wa sai law nga jang wa la. Karai Kasang hkai wa rai wa sai kun law, anu wa ni hpe myit n tsaw ra sai kun law nga di na, anhte kaw wa la. Makam loi ginlut shara wa le i. Nga n jin wa zawn nga hkam sha. Dai nambat langai, Yehowa hta myit mada nga Yoba na makam gaw ngang ai e, makam masham ngang ai masha re. Dai majaw ngai chye na lu gaw, nambat langai dai ni anhte n-gun la na lam hta e, Yehowa hta myit mada nga ni, nambat langai, makam shangang la na re ai. Makam shangang. Myit mada di makam n shangang ai rai gaw, anhte na gaw wishing hope mi tsun ai i. Myit mada tawn da lam gaw, dai hku rai wa u ga le, ngu, matan ai Anhte Jinghpaw hku byan ga gaw, matan da lam hpa re ga nga nga le i, daram sha anhte tawn da, myit mada lam. Matut na shi a na singkawm sa lam hta anhte hti wa ai ten hta, hpa baw tsun a ta nga, Yehowa a mying ningsang a singkawm sa lam, Yehowa a amying ningsang gaw a nga u ga law, shakawn. Ngai le, ndai laika hpe hti dat yang, kasa Pawlu na, dai Madu hta e kabu nga, gara nga mu, Hpilipi hpung masha ni hpe shi 16 lang jahta hpe, ngai tsawmra chye na ma. I, kasa Pawlu gaw, shawng daw na shanhte kam kaji kawa ni ka tawn da ai. Ga shaka dingsa hpe gaw shi gaw hput hput nyet chye na chye ai wa rai nga gaw. Gamaliel a npu gaw shi sharin la Hparishe du hkra nga gaw, ga shaka dingsa ka da ni shi yawng hti ga. Dai rai majaw, Hpilipi hpung masha ni hpe, bawng dung tsinyam hkrum taw nga aten hta e shi htawng kaw nga ai wa mahtang shinggan kaw mai pyaw a taw nga Hpilipi mare na ni hpe Hkristu hta kabu gara nga mu yaw. Kalang lang na numdaw numdan lam hta e Karai Kasang hpe e shut kau na tsang ai majaw, kabu gara myit rawng yang she shakawn kungdawn ga pru ai gaw, nang shanhte kaji kawa Yoba lakhtak kaw na shi la nga dawng. Yoba shi na singkawm sa lam hta mungkan ga na dai hta kaba gunglau hpa baw nga na ma. Shi hta ngam ai ngu gaw, madu jan shan la hkrai mi gaw, kai, shanhte mare kaw hka gaw pyi hkum tsun. Sinpraw mung na ni hta grau ai wa re ai ngang gaw, hkan yan arawng aya sut lu nga mai, gan chying ai chyeju hte hpring tsup na nga ai wa. Ya gaw, sumhpraw sumpu manaw yawng mung byek san dingsen pa naw, sen n shara mat ai aten she n rai sa tawng. Shanhte na nta jahpung de yu dat yang nang, sagu bainam ni i, sagu kasha pa-e ai nsen ni, akra dumsu kasha nbaw taw nsen mi ana re ni ten ni hpe e shanhte n dum nga taw, tsep kawp nga mat ai aten hta Yehowa hpe shakawn ai hta lu. Ya anhte Corona Wuhan mi shara wa jang, shakawn kungdawn na nau n gwi wa na zawn nga i? Kyu hpyi na matu pa naw n-gun nau n rawng wa zawn nga byin kaw nga na, tsang ai majaw ngai dai ni ndai da sang ndai mungga hpe ngai hkyen ai. Dai gaw n hkring ai rai lu, nu wa ni. Kai yawng mawng di yang hpe, makam wa jaw shakawn kungdawn nga nngai nga. Yehowa, Satan hpe kalang bai ga shaga sa gaw. Satan hpe ya nang gade, ngai hkawm de, jawt de, jawt ai na, shinggyim masha ni hpe kajuk hkawm di na du rai nga, bai ndai kalang gaw, asak hpe jaw ngam dau yaw. Rai timung, nang hku na shi tsinyam jaw lu hte gaw, degree htung hkra bai di u. Hpa majaw Satan tsun nga, dai nang ja gumhpraw sutgan gaw, nang jaw ai re gaw, shi chye majaw, nang bai la gaw, shi myit dik lu ra nga, dai na asak, dai wa na asak le, na bai tawn da hkra di na le, dai tungsa yu le, bai tsun sai gaw. Oi, krwi jap, krwi jap tu wa, mungkan ga ntsa lam yawng nga hkra ta law. Hkum ting, hkum ting. Ya anhte corona hpe hkrit she hkrit i, ta pyi mai shakam mat sa ya gaw, Indiana law hku bai nga jang gaw i, hello, good morning, nga baw de gale mat sai gaw i ya gaw. Yak sai law. Yoba, anhte zawn re ana zinli a agung-lau katut ga yaw. Anan hta akan ngu shi rai nga le, dai hta grau hpaw wa nga na. Ja gumhpraw sutgan pa hkai hpa nga mat sai he ngu yang yu. Dai gaw plus azep ai madu jan bai lu yaw. Azep ai madu jan bai lu. Nang wa pa na ana machyi taw nga na, ning wa nang hpe ngai law law lang tsun sai. Dai du sat yam nga ni mang de shaloi kaw na nang, yi na hku di u ngu yang nang rai nga ya du hkra hkra. Sadi dung shakut si nga, azep ai num bai plus. Ga shagawp sara wa tsun ai gaw, azep ai num hte rau nga na malai gaw, nta gawk jut kaw sa dung taw madaw lami nyam ai zawn zawn nga kajai na i. Plus azep ai la lu ai num ni mung dahkyaw dalam sha gaw ai. La ni mung kalak lak ai tsun tsun ai i. Shatan ai jang gaw num ni hpe tsawmra mying jaw, hpalap seng gaw masha shatan taw ngai num ni hpe nau n mu re, la ni hkrai hkrai ha re ai i. Azep ai mung i, anyum jaw anyum taw ai gaw anhte la ni ma law, tsun yu gaw num grau la grau n re le. Manang wa pa naw krwi jap tu na shwe chyum taw nga ngu yang azep ai num bai jat yak sa. Shi prat jahtum jalai gade ram du hkra sawng mat a ta nga yang, shi gaw dap hkun gaw galwi ra mat ai madang she re. Ndang mahkyit wa sam lu ai, dibu chyen la da ai. Ngai wa nang kalang lang shingma kaya ja le i, shingma kaya ja ran hte, Mandalay bum ntsa gaw, dai gaw, magaw magaw san e duk dut dai gaw i. Ya hpe ngai da balau le gaw, "Be aro, be aro, oh, da, jaw kawk le, oh, nau maya la nga." Hpa nau maya la, hpa wa tsun wa i nga yang hpe. Wa u le, na kau pyi nau maya ro, u le, jau, chama ro, nau maya lo hkaw ra nga. Balau daw nga, htau nga ya nga, dang ai mari wa. Ta dung hte ngai phone set nye madu jan hpe, na naw, ngai nau kaya ja di na, nau maya la da sai, ngu tsun yang, kai pawt ai ngai hpe, ye, hpabaw wa tsun wa kun gaw, nau maya nga hpe, dai tsun. Na mahkyit ai, ya hte ma ngai, oh, nang kaw wa gala lang gaw, ye, madu jan hpe maw jen, lang gaw, nang hkan di du jang gaw, anhte loi hpung wa jang, sawp n dep ai zawn nga le, e, kaya la. CVS kaw dut ai gaw, ye, lam mi pya 99 re hpri hte galaw da, hkawk kau ma mai, nye mung naw hpai wa na gaw. Nye madu jan hpe, ya ngai nau maya ngai hpe lau wa sai yawng ai. Dai chyu hkum jet taw nga, i ya dai ni mungga hpe tsun shi bai pawt sa na kun chye le, ye ngu pyi. Yoba na prat, dai nau maya mung n lu mari mat ai, dai sam lu ai. Dibu chyen da. Ai jang, kri jap nkau mi gaw le gaw, mai malu wa sam ai gaw, i ai jang gaw, diku kap ai ten gaw, kaya le, i gawng chyai na zawn nga. Timung, Yoba matsan, nau maya mari nang hpraw ba n lu sam lu ai, dibu chyen la di na, dap hkun kaw he dung taw nga, du jan mu he n jawp dung taw sadawng i, shingran mi amu she nga, shi prat hkrun lam dai daram du ga shi saw. Dai shiga hpe na jang, shi manang mare masum du yaw, mungdan n bung ai kaw na mare masum du. Dai majaw, Yoba na အောင်မြင်မှု gaw internationally fame re ai shi na prat hkrun lam hta nga wa. Tim ya mahkra mawng galang tang mat ai wa. Manang ni du wa shaloi, nau mau mat di da, Chyum laika gaw tsun ai, sanit ya, ga n shaga sha dung taw da, yu mau taw ai. A, သူငယ်ချင်း Yoba, ဘယ်လိုများ ဖြစ်သွားသတုံး hte n nga taw, ma kaba hte mau majaw, hpa n shaga, shahti yu mu, Chyum laika gaw sanit ya, speechless byin taw. Lai sai aten na shanhte chye kau da Yoba hte ya byin taw Yoba wa shakap shai. Dai byin taw nga law. Wan. Dai majaw Yoba laika hpe anhte yu wa ahkying aten hta e, galu galang she re, Yoba na laika anhte yu wa aten hta. Daw kaba 42 du hkra nga, conversation re. Dai majaw ဘဝရဲ့ အနိမ့်အမြင့် အတက်အကျ, prat hkrun lam na nem tsaw prat hkrun lam, shinggyim masha ni hkrum hkra chye tsinyam tsindam lapran hta e n-gun lu mayu jang, Yoba laika hti. Dai Yoba laika gaw shi manang langai mi gaw kaning nga tsun a ta nga yang, Yoba laika daw kaba 8 kaw du ai ten a, 13 kaw e, Shuhi masha Bildad tsun ai ga rai nga. Karai Wa hpe malap kau ai ni nlang dai hku hkan nang nna, n shawp ai wa a myit mada ai lam hten mat na ra ai. Shi myit machyu shara agrawp mat nna, shi a shamyet shara gindi gram tsip rai mat na ra ai. Shi gaw shi a nta hpe shamyet timung, n ngang nga na n rai, dai hpe shangang timung, grin nga na n rai. Myit mada lam kata mat ai prat hkrun lam hpe, e, Yoba e, nang gaw lama mi she rai sam sai. Shi hpe amyu myu nga i, asawng asang nga na tsun ai aten nga, n-gun jaw ai aten nga, kalang nang nau ku-un mayu di na shi hpe kayu na dawda hte, shi hpe amyu myu nga tsun ai aten ni nga. Timung Yoba zim sha re, shi kaning nga ta nga, madu jan azep ai aten hta mung shi kaning nga ta nga. Nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga n ni? Karai Kasang hpe nyet kau da nna si mat wa u, nga na madu jan tsun ai ga hpe kaning nga bai htan a ta nga yang, shi chyawm gaw, myit n gring ai num ni tsun ai zawn, nang tsun nga ndai da, na ningnu, nang sai wa n hkyen wa i, ngu ga ra nga i, bai sawng ai ga hku tsun ga. Tim Yoba gaw ngai zawn na sheng mareng nau n shaga ga ra nga, ngai lama rai gaw, na ningnu, manya nbu wa i, ngu na ga ra nga, tim na gaw tsun ai. Myit n gring ai num ni tsun ai ga zawn nga hkum tsun law, aw, ningnu e. Dai daram azep taw nga wa hpe le i? Kade daram dai daram ndai Chyum laika kaw na Yoba gaw, aw, လောကဓံတရား ဘယ်လောက် ဖိစီးပေမဲ့, dinghku kawa lit kalang lang gaw anhte bungli law dum wa jang, du jan hpe ahkre ma kayat wa ni grai law re lu. Ya nang gaw Yoba tsun taw nga gaw, shi dai hku n re lu. Ningnu e, myit n gring ai num ni tsun ai zawn nga, tsun nga ndai. Ataw, hkra kaba Ola Hansen na translation wa hkrak hkrak ai wa. Anhte Gauri ni gaw ataw nga lang sai nga sai kaw na gaw, let me convince htawng lawm ai le, i so bai ai htawng lawm ai la. Ataw, ya nang gaw tsun taw nga. Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni? Ngu wu ai da. Aka, ngai lama rai gaw, nang wa pa naw nang, Shakri kri jam, chyi di na hku bun daw nga ngu yang, ya nye jaw hkandit marawng dat di ga, pyi hte n tsun sa daw. Rai timung, dai shakawn ga, Yehowa hta kamsham nga, Yehowa hpe shakawn ga tsun nga, Yoba na prat hkrun lam n woi. Kawa kaja tai na matu mahkrun n pru mat sai le, ma n nga mat sai gaw i. Naw ngam nga ai madu jan hpe, shi wa a hkre na gaw galaw singga, myit n gring ai num ni she dan ga tsun ai law, ningnu ai ataw, Karai Kasang kaw na mai kaja n de de hkam la yu sayang me, kalang marang du ai, n kaja ai, agung alau, jahkring jahkra re ai ahkying aten hpe an n hkam jan ging nga ni taw, saw bai ai nsen shapraw. Shi manang ni yawng mung ya ndai nyet kau sanu, dai ngu na gaw nang lit sanu, na Karai Kasang n yam ai ga, amyu myu nga, daw kaba 40 jan rai nga i, langai hte lahkawng gaw shawng na daw rai nga. Amyu myu nga sa tsun ai. Rai timung, shi Karai Kasang kaw tawn da myit mada lam hpe e, shi n ganlut kau ai. Dai nambat langai, shi makam hpe gara hku shagreng na ta, dai hpe she shi myit. Nambat lahkawng hta e, dai zawn re tsinyam tsindam lapran hta e, Karai Kasang hpe ngai gara hku shakawn na re ta, ndai lam hpe myit ai. Dai re ai majaw, jahtum na Yoba zatlan na ahkyuk hpe anhte hti wa dat ta, Yoba hpe Karai Kasang htam lahkawng bai shaman ai. Kashu kasha mi na raw, shadang sha marai 7, 13, marai 10 bai shaman ai. Mi shi lu ga sutgan yam nga na htam lahkawng double hkrai re, Chyum laika 42 daw kaba hpe anhte hti maw ai. Ndai lam hpe e chye lu ai. Dai kaw na shi manang masum sa kaw na lahkawng gaw, Karai Kasang hpe tsawmra wa shut ai ga hpe e hkan tsun lawm gaw, langai wa chyawm ai gaw, Karai Kasang hpe shut ai ga n tsun sha, လောကကြီးမှာ ဖြစ်တတ်သော သဘောတရား hte shi hpe n-gun jaw ai wa re. Dai majaw, ndai manang lahkawng hpe Karai Kasang sadi jaw ai. Nan mung, Yoba hpe tsun alet ting, ngai hpe shut hpyit ai lam ni law law hpe nan agup aga tsun hkrup sai re ai majaw, hkungga hkyen lajang nna, Yoba hpe nawng shangun u. Yoba hpe nawng shangun di, dan a yubak mara Yoba a myi man tau let ngai makoi kau ya na nngai, daw kaba 42. Ngai hpa sharin la ta? Aw, jahkring jahkra re ai numdaw numdat, agung alau hkrum hkra wa, yak hkak kyin dut ai, myit ningsin sin ai, anhte shawng lam hta hpa galaw na re ai pa n chye mat ai, lam pan mat ai, jahtum chyai myit htum mat na zawn re ai mabyin masa lam hta e, makam shangang ga, ngu na tsun ai gaw, Karai Kasang hpe n mai shut ai lam hpe tsun. Nambat lahkawng hta e shakawn kungdawn chye ai sanggawm sa lam hpe anhte gaw gap nna me e, masha a man hta sakse tai nga lu na. Dai nambat masum kaba hta e, Yehowa hta myit mada lam hpe tawn hta, Yehowa hta kamsham ai n ginlut ai Yoba, shaman chyeju a na kawa, shi bai tai ai na hkang lu ai. Kaba dik ai shaman chyeju wa n rai nga a ni? Anhte na sanggawm sa lam hta e, ndai lam hpe anhte myit dum ga. Mi na kahti galai hpe e, ngai da sang lata re ai. Dai hta e, ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn wang gawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsatsup ya ai wa Yesu hpe atsi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang lai let, gat shadu wa ga. Anhte hta e pandung nga ai re ai. Dai pandung de du hkra gat shadu na hpe tsun ai re ai. Na anhte sara ni hkrum yang hte, sara din gaw, "E, mahkawn langai hkawn ga law," bai nga. Sara Myu Awng nang gaw mahkawn shakyang taw, hkying 12 hte gale wa jawng, anhte hpa hkawn hkawn na mung n chye. E, nye mungga hpa baw myit mada lam de seng ai re law. Hpa hte seng na kun, ngai ndai hka leng mahkawn majoi dum chyai dat ai wa she, ndai wa nang kaw dai ni hkawn na tai wa. Jaw la ai. Hkrun lam, anhte prat hkrun lam hpe hkawm nga ten hta, kalang lang na, mungkan na hka leng ni gaw, anhte hpe i, dai makam hpun da kaw na lup tsim mat na daram re, agung alau ni law la na. Tim anhte pandung gaw, lani mi na nhtoi hta e, dai nye Wa dum nta, Yesu Hkristu hkyen lajang ya taw nga dum nta de anhte hkrun lam hkawm taw ni re ai. Dai mungkan na hka leng hta anhte lup mat na matu n re ai. Hka leng ni a lapran hta mi rai timung, anhte a myit hpe shazim kau ya lu ai. Hka leng ni hpe shazim kau ya lu ai. Yesu hpe anhte lu ga ai re. Dai Yesu hte dai ni anhte shaka tawn da, ga shaka lusha hpe anhte hkam la na re. Ga shaka lusha na lachyum gaw, Yesu gaw anhte a asak madu rai nga ai, ngu ai hpe anhte yin la let, shi hta myit malai hkalup hkam da da a marang e, dai hkalup hkam la da shani kaw na, na a myit masin hta kamsham, n-gup aga kaw na hpaw tsun ai a marang e, Yesu Hkristu gaw anhte madu tai nna, anhte gaw shi a masha ni rai ga ai ngu hpe, prat tup jaw lup na matu anhte yin la rai ga ga ai hte. Dai gaw anhte na shawng lam na sanggawm sa lam hta e, mungkan ga na anhte hpe takat taw nga agung alau ni law law, Yoba hpe kajuk ai zawn re, Satan a na kajuk ai, shinglawk shingle ai lam ni, matut na anhte naw hkrum na re. Rai timung, dai zawn re lapran hta e, Yoba zawn nambat langai anhte makam ngang na re. Nambat lahkawng hta e shi zawn anhte shakawn kungdawn lu ra matu, anhte galoi mung ta hparan nga ra na re. Dai hta grau nna, Yoba gaw masha law law man hta e sakse tai let i, shi manang yan na shut hpyit mara ban naw shi hpe e matsan dum ai majaw, Yoba a myi man tau let da, daw kaba 42 hta dai hpe ga, mara raw ya lu zawn, anhte mung kaning ngan re mungkan ga na hka leng ni hta mi makam ngang ai, shakawn kungdawn ai sakse tai lam ni hta e, masha law law kasi yu la ba ai, hpyi mai ai makam a laika hkum ni anhte matut na tai na matu bai na ahkyak nga ai. Jahkring hkawn na mahkawn gaw, nye a myit hta jan mai htoi du nga ai. When the darkness of the world overwhelm you, mungkan ga na sin tak ai lam ni wa anhte hpe ka-up nga rai timung, ninghtoi gindawng Yesu naw nga ai. Nye sara kaba, sara kaba Gareng Naw Tawng, ya Australia kaw nga taw nga gaw, hpaw tsun a ta? Malik, ngai hpe Mali, nga hpe Malik nga na la shala la re. Malik, every dark cloud has silver lining. မည်းမှောင်နေသော တိမ်တိုက်တွေရဲ့ ကြားထဲမှာ ငွေရောင်အနားကွပ်လေးတွေဆိုတာ ရှိတတ်ပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ Dai sin mak nga ai sumwi ni a na hpang kaw ninghtoi gintawng wa nga taw nga re majaw, i dai sin mak ai sumwi hpe madi dat jang, sumwi a na makau kaw wa htoi htoi san ai ngwi yawng ana kut nga i, tawn nsam re, dai nga taw. Anhte hpe e ninghtoi gintawng hku na lam woi ya nga Karai Kasang, n shamu n shamawt ai, dai myit mu myit hkut mai myit mada lam kaba anhte yu na naw nga taw nga re majaw, mungkan ga na kaning re mabyin masa lam hta ni rai tim, makam hpe shangang ga, shi hpe shakawn ga, dai hta grau nna, shi shaman ai chyeju hta e, shi a sakse ni matut na tai sa wa ga, ngu nna, anhte a myit mada lam ngu ai ga baw hpe nang kaw hkring re, chyeju kaba sai.